Tuni thawhṭhan ni thiang ah damnak a kan pek i amah thangṭhat kho dingin caanṭha caanrem a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Kan pumh hramthawknak le hruaitu dingah Baibal caang khat tein ka van rel ta lai. Hebrew a ngan pahra a hme 25. Pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah u sih. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin u sih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko u sih. Kan dihlak tein thla kan cam hna lai. Dawtnak dong lo nifatin kan nunnak a kan zohkhenhtu kan biakmi kan Pathian Bawipa nihin na thawhṭhan ni thiang dam le lawm tein na kan phanhter lawng si loin nangmah thangṭhat kho ding in caanṭha caanrem na kan serpiak, nunnak damnak na kan pek, na tlang thiang ah dam tein na kan phakpi caah na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa nihin kan in thangṭhatnak ding zongah Thiang Thlarau Thianghlim kan in sawm. Bawipa kan caan hmannak vialte ah na hla thiang in siseh, Bawipa na bia in siseh, kan thlacamnak in siseh, Bawipa kan theih laimi thlarau tirawl a kan petu na fapa thinlung nunnak hmur laka lei dadang hmangin Bawipa hika a rami vialte siseh, a ra kho lomi vialte hna zong langhlat in Bawipa ka Pathian nangmah thangṭhatnak a kan hrawmpitu vialte kan dihlak caah Bawipa ka Pathian nangmah thlarau biatak nunnak kan hmuhnak ah kan canter piak hram ko. Kan caan a hramthawk a la i dongh tiang nangmah thiang thlarau in kan umpi. A kan khamhtu Nazareth Jesuh Khrih na min in lawmhnak he na sinah thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Zarkhat chung damnak he lam kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu a dir khomi kan rak dir hna lai i Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah rak kir cang. Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak vel a ngan deuh. Dongh ni ngei lo Bawipa dawtnak, na ca zungzal in a luang. Nunnak tinung cu atu rak ding cang, khamtu Bawi nih an hngah ko. Misual nang le kei aiawh in vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba a cham dih, nang le kei mi luat kan si. Kanmah tuahsernak aa tel lo, dawtu pa dawtnak a si. Aw sunglawi e, a sunglawi hringhran, Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an kawl tikah an hmuh ahcun an tuk an ven, an tlaih i thong an khumh. Siseh Bawi Jesuh. an hlaw lo, atu tiang in an hngak ko. Phuhrunnak zeihmanh ngei loin dawtu Bawipa cu kan cang. An pawm an hlawm lai a dawtnak vel in na khamhtu Bawi Jesuh nih. Dawtnak, lungthiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak, vialte ngaithiamtu dawtnak. Misual kan lei ah a cang i a min aa dawh. Kan hnulei ah thlarau timi kong kan cawn i nihin ah hin bawmtu thlarau timi in Baibal cawnnak kan vun ngei ṭhan hna lai. A tawinak in kan kal thluahmah lai i zeicahtiah caan kha sep a hauh ve caah Baibal ca hmun thum ah ka von laktermi a um i cucu kuahhnih Korin a ngan pahnih a hme 15, Filipi a ngan pali a hme 13, Johan thawngṭha ngan 14 a hme 26 ka zawn te khan cherhchan in nihin ah hin bawmtu thlarau timi cawn ding in ka van timhtuahnak ka van ngeihmi a si. I Johan thawngṭha nih hin a langhtermi cu thlarau timi biafang ah hin Greek holh in an leh chinmi si Parakletus ti biafang hi a hmanmi a um. Cu a sullam cu pathum in langhtermi a ngei. A pakhatnak ah bawmtu helper ti a si. A pahnihnak ah hnemtu comforter ti zong hman a si. A pathumnak ah thazaang petu asilole a kan ṭhawntertu strengthen tinak hna hin pathum in a langhtermi a si. Bawmtu timi ah hin um sawhsawh zeihmanh tuah lo ahcun a um kho lomi a si. Cucaah zeihmanh tuah lo ko ahcun a herh lo bawmtu hi ti hi a langhter. Harnak chungah Pathian duhnak tuah kho ding le Pathian phung karhter kho ding in a kan bawmtu thlarau a si ti kha hi nih hin a langhter duhmi a si. A langhter duhmi tampi lakah Pathian thlarau i a kan bawmtu cu Pathian phung karhter le Pathian duhning in a nung khomi, a kal khomi kan sinak hnga ding caah hin bawmtu a si ti kha a tampi a langhtermi chungin pakhat van lakter ka duh. Paul nih kuat hnih Korin a ngan pahnih 14 15 a chimmi cu serchan kan sinak Khrih lawh chin lengmang le Khrih teinak lei ah Pathian nih thongtla bantukin a kan hruai zungzal ti hi a kan serhnawh chanmi Khrih lawhchinnak lei kap ah a kan hruaitu thlarau a sinak kha Paul nih a langhter. Thongtla bantukin a kan hruai ti biafang nih hin a fiantermi cu harnak chungah hruai vemi sinak kha a langhter. Zeicahtiah thongtla bantukin a kan hruai ti tikah thongtla cu lawmhnak lei ah hruai si loin harnak lei kap ah hruai ti kha a langhtermi a si. Sihmanhsehlaw a kan hruai le ṭhawnnak a kan petu Khrih thawngin thil zeipaoh kha kan tuah khawhnak kan ngei ti kan hmuh. Cucu Filipi pathum, sorry, Filipi 4:13 chungah ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zeipaoh kan tuah khawh ko hna tiah Paul nih a ti. Cucaah thlarau zong nih hin thongtla bantukin harnak caan ah a kan hruai caan um ve ko lai. Sihmanhsehlaw cu chung zongah cun Paul nih ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zeipaoh ka tuah khawh ko hna a ti bantukin a kan ṭhawntertu thlarau a rak si lilanak kha hi ah hin a langhter duhmi a si. Mathai pali pakhat in 11 kar kan zoh tikah Pathian Fapa Jesuh Khrih hrimhrim kha Thiang Thlarau nih thesaram car ah harnak chungah Satan nih tukforh dingah a hruai ti kha kan hmuh. Cucaah Pathian sinin a rami a si. A thiangmi sinak a langhter chinchinnak ding caah a si ti hi an fianter. Bawi Jesuh nunning nih kannih zumtu hna zong a kan cawnpiakmi le a kan chimhmi cu Thiang Thlarau nih hin harnak chungin a kan hruai cuahmah, a kan chanchuah cuahmah lawng si loin harnak chungah a kan luhpitu le thianhlimnak lei ah Khrih muisam kenken chinnak ding caah a kan hruaitu zong a sinak kha a langhter duhmi a si. Phundang van chim ahcun Thiang Thlarau nih hin lawmhnak leikap lawng te ah a kan hruaitu a si lem lo. Khuama caan ah harnak chung zongah a kan hruai ve ti hi kan Bawipa Jesuh Khrih nunnak nih kan cawnpiakmi si. Sihmanhsehlaw khat lei kap ah Bawipa Jesuh Khrih zong kha tukforhnak a in tikah a tei khawhnak ding caah thlarau nih a umpi i teitertu thlarau a sinah a langhter chih zong kha hin in a langhtermi a si. Kannih zumtu vialte zong hi lawmhnak leikap ah a kan hruaitu thlarau a si bantukin lawmh lonak zongah khua ma caan ah kan nun hneksaknak ding caah a kan hruaitu thlarau zong a si chih ve ti hi kan fian awkah a biapi ngaingaimi kan Bawipa Jesuh Khrih a nun ningin thlarau rianṭuannak a langhter duhmi a si ti hi von lakter chih ka duh. Khrih nih harnak a tei khawhnak a ruang cu aho ka si kha aa hngalh i aho a si zong kha aa hngalh caah a si. Hi biafang te hi a thuk ngaimi biafang a lo i von nolh ta ka duh. Khrih nih tukforhnak a tei khawhnak a ruang cu aho aho a si kha aa hngalh. Khrih nih aho a si kha aa hngalh. Cun aho a si lo zong kha aa hngalh ti a si. A ruang hi ruang ah a tei khawhnak a si ti kha an langhter. Kannih zong aho kan si lawng i hngalh kha si loin aho kan si lo zong kha i hngalh chih ve hi a biapi ngaingaimi a si. Zeicahtiah Satan nawlngaih nawlngaitu kan si lo i Pathian nawlngaitu kan si kha kan i hngalh hi a biapi ngaingaimi a si. Pathian nawlngaihnak hrampi a si cu aho kan si kha kan i hngalh i aho kan si lo zong kha kan i hngalhnak ah hin aa hngalhmi a si tiah an langhtermi pakhat a si. Cucaah Pathian nih a kan a kan thlahpiakmi bawmtu thlarau nih kan dihlak kan herh bik cemmi cu bawmtu thlarau Pathian nih a kan thlahpiakmi hi kan herh dih ciomi a si ti kha van langhter duhmi cu si. Cucaah thlarau ti sawhsawh lawng in a tling a tlin khawh lo caah thiang thlarau ti biafang hman chih lengmang hi a herhnak a ruang cu a si tiah an langhter. Zeicahtiah thiang thlarau ti a um bantukin a thiang lo thlarau zong a rak um venak zong kha hi nih hin a langhter chih caah cunglei in a rami thlarau cu thiang thlarau a sinak kannih zumtu a kan bawmtu cu thiang thlarau a sinak kha langhter a si ti zong kha van nolh chap ka duh. Cucaah thlarau thiang thlarau cu a um bantukin a thiang lomi thlarau a thur thlarau zong a rak um ve. Khrih nun a kengtu kan si khawhnak ding caah hin a kan hruaitu le bawmtu thlarau kan herh tuk i cu thlarau loin cun kan si khawh lo hrimhrim kha Pathian nih a theih tuk caah Johan a ngan 14 a hme 26 ah cun kan ka pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu thlarau nih cun zeizong vialte kha aan cawnpiak hna lai i kaan chimhmi vialte hna zong kha nan lung aan pemter hna lai tiah fiang tein a kan chimhmi a si. Cucu bawmtu thlarau nih kan nun ah a kan cawnpiak kan chimhmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak chihmi zong kha hi amah hmurka in fiang tein a langhtermi kha kan van hmuhmi a si. Thiang Thlarau cu Pathian Fapa Jesuh Khrih kha a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah kan zumh i kan cohlan tikah cu kan Bawipa a simi Khrih he i lo chin lengmang in a kan serchuahtu, a kan hruaitu, a kan bawmtu a si kha Baibal nih fiang tein a kan chimhmi pakhat a si. Thiang Thlarau cu zeizong vialte a kan cawnpiaktu a si. Cawnpiaktu ti biafang nih a fiantermi cu hngalhter, hmuhter, thianter ti hi an i tel. Pathian hngalhter, hmuhter le duhnak cohlan thiamter lei ah hin Thiang Thlarau cu a kan cawnpiaktu le a kan bawmtu a si kha nihin ah hin a fiang hna usih law cu thlarau cu nifatin te kan nunnak ah thazaang kan petu, a kan bawmtu, a kan ṭhawntertu a si kha cunglei a rami thlarau nih cucu zumtu hna sinah a langh tawnnak kha a si ti hi nihin ni bawmtu thlarau kong he pehtlai in cucu kan von chim khawh tawk siseh law kan chimmi hi a chimtu lila le a theitu vialte kan caah Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Good morning. Nihin ni thianghlim ni sunglawi dam le lawm te kan phanhtertu kan biakmi kan Pathian hmasabik ah amin thangṭhat um ko seh. Hi zarhpi ni thianghlim ah Pathian biakinn chungah a rak ra i cun lamhlat lamnai zongin Pathian thangṭhatnak hmun ah aa tel khomi zumtu nu le pa nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Hmasabik ah nihin i kan sinah a kan pumhpimi le kan mileng donnak kan vun tuah ta hmasa hna lai. Bulletin zongah kan hmuh cang bantukin nihin hi thawngṭha chim mileng kan ngeihmi a um i donnak tawite thawngṭha chim lai zong an vun chim ko lai bu ah kan vun tuah ta hmasa hna lai. This morning we have a special guest and a new friend among us, and we just want to welcome them. Dr. Michael Friday, could you please stand up for us? And Dr. Michael Friday is accompanied by Shirley Alexander, one of his staff at the ABCGI. Can you please stand up, Ms. Shirley? Thank you. Thank you. It's a blessing for us to see you and for you to come and worship with us. It's a blessing. Thank you very much. Dr. Michael Friday hi American Baptist Churches of Greater Indianapolis timi ABCGI i kanmah holh cun GS tiah fawinak an kan ti executive minister a thar an thimmi si kan sinah a kan pumhpi pah lengmang mi si nihin ah thawngṭha a kan chim lai i hmasabik a hmurka kan theih si lai a cungah kan i lawm cun hika i Shirley Alexander hi ABCGI i multicultural he aa pehtlai in strategies an ngeihmi an staff pakhat a si kan sinah an kan telpi caah an cungah kan i lawm ti kha hika hin vun chim kan duhmi si. Cun hawithar kan ngeihmi hika hin bulletin zongah kan hmuhmi solo a kan sakpiaktu ding Mercy Sung Za Thang zaangfah tein vun kan dirpiak ta law. Ka hin si. Kan i lawm. Mercy Sung hi hika a naih bik ahcun kan admin pastor i atu a si. Hika ani hi Australia ummi si, mino te si, bochan ngaingaimi a bikin miphun dirkamhnak le miphun ca cawlcanghnak ah a si. Cu ruah zong ahcun hika America a rak phan in hin ah kan sin ah kan telpi i thangṭhatnak hla zong a kan sakpiak lai caah a cungah kan i lawm ti kha hika hin vun chim kan duh. Cun kan chungtel a simi Pu Khen Za Hmung le a chungkhar an kan tlawng. Ani state dang ah rianṭuan ah kalmi an si. Zaangfah tein kan dirpiak ta lo Pu Khen Za Hmung le chungkhar kha. Eh, ka hin si. Kan i lawm. Ani hi ika um lio ah mission chairman zong a kan ṭuan piaktu a si. Lamhla an um hnu zongah hika ah hin chungtel felfai tein an kan telpi. Kan i lawm. Bawipa nih an cungah thluachuah pe chin ko hna seh. Nihin hi kan admin pastor Reverend Dr. Lal Cung Awi le kan church chairman hi Indiana Senthang Baptist Church i an biakinn thar lu ah an kan sawm i cuka ahcun an va telpi hna. Kan sinah hika han an kan pumhpi kho lo. I Indiana Senthang Baptist Church nih hin Khrihfabu dihlak zong an kan sawm nain zarhpi si caah Khrihfabu aiawh in kan church chairman le admin pastor an va kal. Lunglawmhnak hika ah hin bulletin zongah kan hmuhmi pulpit pangpar dawh te a kan ṭamhpiaktu hi tawite vun chapta kan duhmi um i Pu Sai Lian Ling le a fale Uk Lian Mang, Cung Van Lal Uk le Hannah Ni Sui Par nih an nu an dawtmi a thih kum khat a tlin philh lonak caah an kan ṭamhpiakmi a si. An cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah pe hna seh law lamhruai ko hna seh ti kha kan thlacam piaknak a si. Lunglawmhnak ah kan kut vun beng ta rih ko hna usih. Kan i lawm. Cun lunglawmh awk ngai pakhat a simi cu Pu Tin Hrang i a fapa Zalawm Hmung nih part time in rian a ṭuan i a hmuh hmasa bikmi chungin kan biakinn thar saknak caah tiah dollar 100 a kan pek i ka cungah kan i lawm. Kan kut vun beng ta hna usih. Pathian nih thluachuah pe chin ko seh. Hmailei a nun lamthluan zongah Bawipa nih lamhruai chin ko seh. Vawlei sicah ngaihchiatnak, lungretheihnak kan hrial kho lo. Kan chungtel a simi Pu Sui Ling le Pi Ni Hlei Zing i an u a simi Pu Tluang Hei kum 50 le kum li nih Salen Laitlang Thantlang peng ah an khua ah damlonak in a thih tak hna tiah thawng kan theih i zahan zan zong kha Khrihfabu min tein ngaihchiat hrawmpinak le ṭhutpinak kan ngei kho hna. Ngaihchiami chungkhar Khrihfabu nih ngaihchiat kan in hrawmpi hna. Bawipa nih in hnem hna seh law lam in hruai ko hna seh. Thawngthanhnak lei ah kan vun lan lai i thawngthanhnak pakhatnak i vun chim kan duhmi cu Children Ministry lei in a si. Children Ministry atu kan fale Sunday School an khar lio a si i an vun kai ṭhannak ding caah hin kum thawk a vun si cang lai caah ngakchia min pek caan a si cang. KG in high school tiang Sunday School a kai liomi an si, a vun peh ding an si zongah cun a thar i a kai ding an si zongah min pek a si lai i cu min peknak cu a hmai hallway ah khin cabuai cungah an chiah i chuah pah hin i lak khawh si, hmai zarh lei zongah vun pe zulh khawh a si. I kum dang bantuk si loin chungkhar pakhat nih form pakhat lawnglawng fill up tuah ding a si. I chungkhar ah ngakchia pali an um si cun an pali ca min ṭialnak kha a um lai i cucu pel lo tein registration nan tuah ding hika hmun hin ṭuanvo ngeitu nih thawng an in thanh hna. Cun atu i an vun thawk ṭhan thawk hin hin KG in high school tiang ah cawnpiaktu pumpek a duhmi an um si ahcun hmunhma pahra a lawng tiah ṭuanvo ngeitu nih an kan thanh i pumpek a duhmi an si ahcun tipil ing ciami si lai, kum 18 a tling cangmi an si lai i min pek khawh si ti kha hika hin vun thanh kan duh. Cun nunphung zatlang lei in thawngthanh duhmi cu Muko magazine a phan tawnmi kha a phan ṭhan cang, pumh dih ah i lak cio khawh si lai, a man te tu pek si lai ti kha vun thanh kan duh i cun hmaizarh hi hika ah hin pumhnak kan ngaih lai lo caah felfai deuh te vun thanh duhmi cu July ni 8 cacawn nikhat in ni 12 karlak zarhkhat chung hi Lai cacawnnak a um lai. Min a pe ciami kan fale vialte kha July ni 8 in ni 12 tiang a si lai i thawng thanhnak zong rak ngai chap te u law Lai cacawn ding i min pemi pawl kha Lai cacawnnak thawk si deng cang ti kha vun thanh kan duh. Atu thawng ka vun thanh dih hin revival program he pehtlai in ṭuanvo ngeitu nih thawng an vun thanh lai i cucu caan kan vun pek ta te hna lai. A donghnak ah vun thanh kan duhmi cu Khrihfa upa khuakhannak in pa le pohpoh kan ti lai cu Khrihfa upa pa bu upa Bible cawnnak hi cacawn ning ani zan lei ah ngeih ve ding in saduhthah a si. Ani thla hi felfai deuh in vun thanh a si te lai bu ah hika vun thanh chung kan duhmi cu pa le pohpoh Bible cawn ve ding kha timhtuahnak a um ti te kha vun thanh kan duh i cawnpiaktu ah keimah ka si te lai i cuticun a ṭha bikin Bible cawnnak kha pa le nih an kan hruai te lai ti kha hika hmun hin thawng vun thanh kan duh. Cu vial cu thawng kan thanh khawhmi siseh law kan hrelh sualmi um ahcun ṭuanvo ngeitu nih an vun kan thanhpiak ṭhan te lai. Atu cu revival program lei in ṭuanvo ngeitu nih thawng an kan thanhpiaknak caan si ta lai. Caan karlak ah revival lei in thawngthanhnak caan kan vun hmuh caah kan i lawm. Pathian zong kan thangṭhat. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in biak, biak awk a si ti bantukin kan biaknak hi thlarau le biatak in kan biak awk si. Cucu ICBC bupi nih hin kum khat vi khat revival program hi kan ngeihmi a si. Atu kum hi zei si zongah committee nih vun kan ṭhihruai tuah u law vun kan cawlcangh pi tuah un te committee hme te an ser i cucu committee aiawh cun kei ka vun dirnak hi a si. Tutan kan tuah dingmi hi a ra laimi July thla ni 18, ni 19, ni 20 zan thum a si lai i kan sawmmi cu Reverend Chan Ling a si i IZBCE pastor a si i kanmah Baptist pastor ahcun Kawlram in hika in Australian an sawm ngaimi lai revival hi a ṭhihruai khotu ngaingai Pathian mi hman ngaingai a si i kanmah committee pawl zong kan i ngaih ngaingai. I vui dang zongah hi bantuk revival program hi kan tuah tawn i pakul 30 kan i pum i a dih i kan dih ve. Cacun tukum cu biatak deuh in hihi vei ṭhangh phawhnak ni vun kan ṭhangh phawh hna selaw an ṭin hnu le kan ṭian hnu zong ah dong te hlah seh ti kan i tinhmi si caah kanmah committee zong biatak tein thla kan cam i nubu nih biatak tein thlacam an kan bawmh i tu he tampi thla kan cam cang. Thla kan cam caan paoh ah hin Bawipa nih ṭhawnnak a kan pek ti fiang tein kan hmuh. Cucaah cun kai zumtu nu le pa cun thla a kan campiak tawntu kan nu le cun kan pa le saherhnak he thlacam tawntu zong kha tutan zong hi fak pin thla rak kan campiak rih u. Cucun cu he pehtlai in a ra laimi July thla ni 33 zong khi nubu zarhtani thlacam ah khan zei si zong ah caan rak kan pe ve ko u kan ti i he rawl ulh thlacamnak um lai nikhat chung nubu thlacam zong kha um ṭhiamṭhiam lai kan i fonh hna lai i thlacam tawnmi nubu kan nu le si hna seh kan pa le thlarau siaherhnak a ngeimi paohpaoh kha July ni 33 khi zarhtani chun nitlak den rawl ulh thlacamnak kan ngei hna lai ti kha in chim ka duh. Thla kan cam i naite zong mino pawl nih ka hin an tlun chong a tete an kan khan piak mi cu ah tukum cu thla nan kan cam piak i vui dang nak cun kan lung a hmui tuk tangka a dih mi hi kan i kan i khe cai kan ti lai ka ka khe kan hnamio lo a phu tuk kan ti an ti. Cucu cikcin thlacamnak te kan rak tuah ca khan a si i mah i a kan tel pi mi kan nu le kan pa si hna seh cun atu zong cu rawl ul thlacamnak zong kan tuah lai, cikcin thlacamnak zong kan tuah lai i thlacamnak in kan don i thlacamnak in kan thawk i Thiang Thlarau a phuang lai. Thiang Thlarau nih lam a kan hmuhsak lai caah kan zapi i tel lawng si loin thlacamnak in atu tein i tel hna usih ti kha kan duh. Cun hlasatu kan sawmmi hi kanmah kan fanu Rachel Hniang a si lai. Amah zong atu tein thla a cam ve cang i kan i ngaih ngaingai. Cun a hlei in sawm kan in duhmi hna cu kannih ICBC hi minung kan tam tuk caah kannih chung kan chuah lo ahcun kan innpa hna tel cu an kal ko lai ti hnangam tein inn um kan hmang caah pakul sawm tum ha kan tuah tawn lengmang mi a si. I tukum cu kan in siaherh tuk hna committee hi vidang nakin kan in siaherh deuh nak hna cu kan vung langhter ve lai i ngakchia khi ka rawl ṭam ti zong an thei lo, cawhnuk ka din ding si ti zong an thei lo nain an nu le nih an duh na lo in rawl kha tuh chih a si. Ca cun tukum cu committee zong nih nan duh na lo in tuh chih kan in timh hna. Khrihfa upa 24 kan um, nubu zong 24 kan um. Hika diar in thlacamh mi hi 207 kan si hruaitu ah. Cucu vialte cu kan bau ahcun thawng kan i thanh colh lengmang lai i zeidang in hmulpho a si hrimhrim lo i an kan sermi pe kan si ve hi timi kha rak i theih te u law timi kha vun thanh kan duh. Cun sang upa si zongah Khrihfa upa, nubu upa, cun mino pawl hi revival kan tuah paoh kan nih cu kan i tel lo tiah nan ruahmi kha si lo, nan i tel ko. Tukum cu thazaang nan vun lak thawng chawng zong a si caah a thar in thazaang rak kan chuahpi rih hram u law a hlei in tutan hi cu Pathian nih Thiang Thlarau in kan sinah rak kan umpi selaw, rak kan ṭhangphok selaw, ICBCP ah hin Thiang Thlarau lamhruainak, Thiang Thlarau bawmhnak, hnangamnak, daihnak saupi a caam ve nak hnga ti kha thlacamnak in kan zapi i tel hna usih ti kha ka vun in sawm hna. Ka lawm. Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Atu ka rel dingmi Baibal hi kan Bawipa Jesuh kaa chuak bia a si. A zultu hna sinah rak chimmi a si. Luka ngan 12 a hme 33 le a changtu kha si lai. 32 in a changtu pahnih kha. Tuurun hmete hna nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan Pa nih pennak cu nanmah kha pek aan duh hna. Nan ngeihmi thilri kha zuar hna u law tangka cu misifak kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro, nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul zong nih an ei khawh hna lo caah a zor lei an panh bal lai lo. Cun nan ro a umnak ah nan lungthin zong a um zungzal ve lai. Thla cam hna usih. Kan biakmi kan Pathian tangka tlawmpal kan rak put ṭhan. 90% hrawng hi cu nangmah ta an si. Bawipa, kan rak put ding zat zong kan rak pu kho lo, kan ngaithiam ko. Bawipa kan rak pat ciami chungah hin na bia nih a chim bantuk in pek le nak hmuh le nak in pek le thluachuah um deuh lawmhnak tam deuh na ti bantuk in Bawipa an petu hna lawmhnak a thlua run chuah ko tiah kan in nawl. Caan luan cia kan zoh tikah ka pa chawthiang hi nangmah rian thiang si lomi ah kan hmannak tampi a um lai tiah kan zumh. Bawipa nangmah hna lo ah kan hman lai ti zong hi kan zumh. Sihmanhsehlaw Bawipa kan ngaithiam. ICBC tuanbia kan zoh tikah u le pa nih felfai tein tangka an hman i semsi khak tein an rak hman caah hi kan biakinn pi zong hi kum li ah kan cham khawh i Bawipa thilpi pa kan tuah khawh. A dang zong kan tuah khawhmi tampi a um. Na biakinn thiang a ra phan cangmi tangka hi a ping a pang ah kan hman sual nak hnga lo siseh, tluk tlak in kan hman sual nak hnga lo siseh, biaceihtu le khuakhangtu an lungthin chung ah nangmah ṭihzahnak chia law Bawipa chawthiang a si, Pathian chaw a si ti hngal bu tein tangka an hman nakhnga thlarau in umpi ko hna tiah kan in nawl. Atu kan rak putmi chaw vialte hi thlua kan chuahpiak law kan cohlan piak ko tiah na fa Jesuh min in kan in hal kan Pa Pathian. Amen. Bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Keimah zong hika ah nan sinah Pathian thangṭhatnak caan ṭha ka hmuh ve ca kaa lawm tuk hringhran. Hika ah kan pastor pa nih rak chim bantuk in khan ka min ah Mercy Sung Za Thang ka si. Australia hin ka rak in Australia in ka rak in tlawng hna. Cucun atu lio ka tlunnak hi ka pi le ka pu in aa peng nu le pa te hna ka tlung i nan van ka theih khawhnak ding ah hin ka Khrihfabu hi Adelaide Chin Christian Church a si, ACC Khrihfabu si i nan van theih khawhnak ding ah nanmah zong nih nan rak cah balmi Reverend Cung Hnin te Khrihfabu kha si. In hin ni ah ka hla ka sak hnga dingmi hi kan thangṭhat lai timi hla si. Keimah ka mu nu i a vapa Bawi Lung nih rak phuahmi si. Nun lamthluan ah ka kilvengtu Bawipa na si ka hngal. Ka sining leng dawtu ka tlamtlin lonak vialte mai miltu Muka Bawipa na dawtnak kei caah lian. loin a ka dawtu lungre theih lio caan in ka um caan ah ka thilrit vialte a ka chang dihtu a ṭha bik in kei caah khua khang zungzal tu Maw ka Bawipa na duh bangin ka mang ko ka nun chung vial nang ca pe ka duh misual kei ca nunnak ui lo tu Tinglo ka si na hngal ko nain na vel na ka kham zaangfah tlak lo misual si ko hmanh ni Vailam cung i na luangmi thisen thawng in ka luat cang ka nun chung cu nang lawng kan thangṭhat lai. Misual kei ca nunnak ui lo tu Tlinglo ka si na hngal ko nain na vel na ka kham Zaangfah tlak lo misual si ko lai Vailam cung i na luangmi thisen thawng in ka luat cang Ka nun chung cu nang lawng kan thangṭhat lai. Vailam cung i na luangmi thisen thawng in kan luat cang. Ka nun chung cu nang lawng kan thangṭhat lai. Bawipa nih chaw rak in pek pe ko seh. Kan zapi te thangṭhatnak le thiang san in kan rak dir hna lai. Bawipa kan nih sin ah dawtnak in rung ṭum ko. Thiang Thlarau he kan nih sinah rung kan umpi ko tuah. Kan sinah um. tel ve loin ṭhat lonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal nan cungah um ko seh. Amen. I want to bring you greetings in the name of the Lord Jesus Christ. Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. I am always delighted to be with you in this sanctuary. Hika biakinn chungah nanmah he Bawipa thangṭhat ṭi hi a nuam tiah ka ruah zungzal. And one of the things it enables me to do is to worship the Lord in spirit. I kei kan hmuh ning hna cun thlarau in Pathian kan biak hi a nuam tiah ka ruah. Since I am unable to worship all the time in the word. I bia in cun a zungzal in nanmah he kai pehtlaih khawh lo caah thlarau in pehtlaihnak ka nei tiah ka ruah. I was pulled over by a police officer on my way here this morning. Tuzing ah palik bawipa nih a ka, a ka tlaih. I didn't know why. Ka thei lo zei ruangah ti kha. I thought I had run a stop sign or something. Stop sign ah dir loin ka kal rua. But he told me I was doing 53 miles an hour in a 45 zone. 45 mawngnak ding ah meng 50 le meng thum in na mong tiah ka ti. I didn't know. Ka rak thei lo. All I knew was that I wanted to get here quickly to be with you in this beautiful place. Ka theihmi cu hika ai dawh tukmi biakinn thiang ah hin nanmah sinah rianrang te phak ding lawng kha si. Thanks once again for your partnership with the ABCGI. ABCGI he rian ṭuanṭimi nan si caah kai lawm. Thank you for your hospitality and your generosity. Nan siannak le cucun nan kan lawmhnak cungah lunglawmhnak ka nei. And thank you for being who you are. Cun ahodah nan si, nan sining tein hin kan lawmh hna. I'd like to read a portion of scripture, just two verses from the first letter of Peter, chapter 2. Peter kuat khatnak a ngan pahnih chungin ka rak rel lai. I thank God for my translator. Holak lehtu piaktu cungah kai lawm. She will read the scripture. It is verses 9 and 10 from 1 Peter 2. Keimah nih ka rak rel lai. Peter kuat khat a ngan pahnih a hme pakuan pahra. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si. Hlan ah cun nannih cu Pathian mi nan rak si lo, sihmanhsehlaw atu cu nan si cang. Hlan ah cun Pathian zaangfahnak kha nan rak hngal lo, sihmanhsehlaw atu cu zaangfahnak kha nan hmuh cang. And I will read it in English now. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. Once you were not a people, but now you are the people of God. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. The title of my sermon is Who You Really Are. Tuzing i kan i ruah dingmi cu aho taktak dah na si ti si lai. When I was a child, I learned about a Greek storyteller named Aesop. Ngakchia ka si lio ah Greek catialtu Aesop timi ca hi ka rak rel tawn. His stories are known as Aesop's fables. A catialmi cu tuanbia a tialmi cu Aesop fable tiah theih a si. Each story tries to teach children some very important truths and lessons for life. A tuanbia paohpaoh ah hin ngakchia cawnpiakmi hna nunnak caah a biapi ngaingaimi nun cawnpiaknak tuanbia khi an si. They are good lessons for adults as well. Upa ca zongah cawn awk tlak an si thotho. One of those stories is about a lion and a mouse. Cu tuanbia lakah cun tuanbia pakhat cu zute le chiandeih kong a si. The mouse was wandering around in the jungle one day and stumbled upon the lion. Voikhat cu zute cu ramlak ah ai tuai ai tuainak ah chiandeih cungah cun a va kai. The lion was asleep, but the mouse awakened him. I chiandeih ai hngilh lio a si i cu ahcun zute nih a va ṭhangh. Then the trouble started. Cu tikah cun piahtana a chuak, an buai. The lion grabbed the mouse and was about to eat him. Chiandeih pi nih cun zute cu a tlaih i kan ei lai tiah a tlerh. The mouse pleaded for his life. I zute nih khan a nunnak rak ka zuah ko tiah chiandeih cu a nawl. He said, If you let me go, I'll repay you. Na ka kalter na ka thlah a si ahcun na dawtnak hi kan cham ṭhan lai tiah. The lion laughed at this ridiculous suggestion. Chiandeih cu a khuaruahhar tuk i a ni. How could a little mouse like you help me? Ya hi tluk a hmemi zute nangmah nih cun zeitindah ka dawtnak na ka cham khawh lai? But like the police officer who let me off with a warning, with mercy, the lion let the mouse go with mercy. Tuzing ah palik bawipa nih dawtnak he warning te lawng a ka pek i a ka kalter bantukin chiandeih zong nih zute cu a thlah. Sometime later, the lion got caught in a hunter's trap made of ropes. I caan tlawmpal ah cu chiandeih pi cu vei rap an chiahmi ah khan hri nih a awh. As he roared in frustration trying to get out, the mouse heard that familiar voice. I ai zuam i cu hri cun chuah khawh ding in ai zuam. Zute nih a lang hlat in hi aw hi ka theih bal ko tiah a rak theih. The mouse hurried to where the lion was. I chiandeih umnak ah cun zute cu a rak tli a rak ra. He immediately began to chew on the ropes. I a awhtu hri te cu zute nih a kauh piak. Until, until one of them broke and unraveled the whole entire trap. I dusa dusa ten a kauh a kauh a kauh i cu chiandeih a tlaitu hri vialte a luat tiang a kauh. The lion was free. Cu chiandeih cu a luat cang. This is the lesson that you're never too small or too insignificant to make a big difference. Hihi kan cawnmi cu zeitik hmanh ah nangmah cu na hme tuk bal lo thil pipa tuahnak ding caah hin a biapi mi na si zungzal. The people to whom Peter wrote the letter that we read from were people just like you. Peter nih ca a rak kuatmi hna tuzing i kan relmi hi careltu pawl hi kanmah bantuk nanmah bantuk minung hi an si. They were Jews who were scattered in lands far away from their own homeland because of persecution. Anmah cu Judah mi kokek an si nain hremnak ruangah hmunkip kakip ah ai ṭhekmi zumtu an si. You are here in America because of persecution back home in Burma. Nannih zong hika America nan um a ruang cu nan ram a rak simi Kawlram ah hremnak a um caah hika nan phak a si. Peter wrote to these Jews to tell them, You are not insignificant. Peter nih Judah miphun hmunkip kakip i ai ṭhekmi hna cu mi biapi lo nan si lo ti kha a rak chimh hna. I am here today to tell you, you are not insignificant. Nihin ah hika hmun i ka rat i chimh kan duhmi hna zong hi nanmah zong hi a biapi lomi nan si lo ti hi theihter kan duh hna. So there are three truths, major truths in this scripture that I want to tell you about today. Hika Bible ca hin a hmaanmi pathum nan sinah phuan ka duhmi a um. Here is the first one. There is no doubt about who you are. Pakhatnak cu nanmah le nanmah kha aho nan si ti kha tantiah nei lo nei in um hlah u. Verse 9 announces four facts about who you are without a doubt. A hme pakua kan rel a si ahcun kong pathum pali in ahodah nan si ti kha a chim. Fact number one, you are chosen by God. A pakhatnak i a pekmi cu nannih cu Pathian thimmi nan si. Peter says, You are a chosen people. Peter nih nannih cu thimmi miphun nan si a ti. You may be never chosen to be on an Olympic team, but God has chosen you. Olympic team ah i tel ding ahcun hohmanh nih an in thim bal hna lai lo nain Pathian nih an thim hna. You may never be chosen for an all expenses paid trip around the world, but God has chosen you. Aman a fak ngaimi khualtlawnnak vawleipi helnak ah thim nan si lai lo nain Pathian nih cun an thim hna. You are chosen by God, there is no doubt about it. Cucaah cun lung awṭawm in um hlah u, Pathian nih an thimmi hna nan si. Fact number two, you are consecrated by God. A pahnihnak cu Pathian nih thiantermi nan si. Peter says you are a royal priesthood. Peter nih nannih cu tlangbawi thiang, Pathian tlangbawi nan si a ti. Like priests who are set aside to serve God, you are consecrated by God. Tlangbawi cu Pathian rian ṭuantu ah a dang te chiahmi an si bantukin nannih zong Pathian nih a rian ṭuantu ah thiantermi nan si. You are no ordinary priesthood, you are a royal priesthood. Tlangbawi sawsawh nan si lo, nannih cu Pathian tlangbawi thiang nan si. You are special. Special nan si. There is no doubt about it. Nanmah le nanmah zumh loin um hlah u. Fact number three, you are citizens in God. Pathumnak cu nannih cu Pathian rammi nan si. Peter says you are a holy nation. Peter nih cun nannih cu ram thiangmi nan si a ti. You are Burmese, that's a good thing. Kawlram in a rami nan si cucu a ṭha ngaimi si. You are Chin, that's a great thing. Laimi nan si cucu a lianngan chinchinmi si. You are American, that is a good thing. Tu cu American nan si cu zong cu thil ṭha tuk a si. But more than all of that, you are citizens of God's nation, a holy nation. Cu vialte nakin a biapimi cu Pathian ram thiang i thimmi minung nan si. That nationality is above all others. Cu rammi sinak cu khoika vialte rammi sinak nakin a sang bikmi, a lianngan bikmi si. You are special, there is no doubt about it. Nanmah le nanmah zum lo in um hlah u, special in thimmi nan si. Fact number four, you are claimed by God. A palinak ah nannih cu Pathian nih ka neihmi tiah timi nan si. Peter says you are God's special possession. Peter nih nannih cu Pathian nih a hleice in an ngeihmi hna nan si tiah a ti. You belong to God. Pathian ta nan si. You have been selected out of the world to belong to God. Pathian ta si dingah hi vawlei mi sinak in Pathian nih kawhmi nan si. You have been selected out of the Burmese people, some who are Muslims, some who are Buddhists, some who are something else, to belong to God in Jesus Christ. Pathian nih Kawlram i ummi miphun tampi Muslim cheukhat, Buddhist cheukhat lakin amah ta si dingah kawhmi thimmi nan si. My dear friends, you are not insignificant. Ka dawtmi ka hawile hna, mi biapi lo nan si lo. You are more than a mouse. Nannih cu zute hnakin nan biapi deuh. You are more than a lion. Nannih cu chiandeih hnakin nan biapi deuh. You are the Lord's people. That's who you are. Nannih cu Pathian minung nan si. Cucu nan sining taktak cu a si. There is no doubt about it. Mah le mah i zum lo in um hlah. Here's the second thing that this text declares to you. There is no darkness where you are. A pahnihnak ah a chimmi cu nan umnak ah hin a muihnak a muihnak a um lo tiah a ti. Peter says in verse 9 that God calls you out of darkness into God's marvelous light. Peter nih a muimi hmun in Pathian ceunak chungah nannih cu kawh nan si tiah a rak ti. Some of you were born here in America. Mi cheukhat cu American ah hin a chuakmi nan um. But many of you experienced some very dark days in Burma. Nan mi tam deuh nih cun Kawlram i chiatkhatnak tampi a rak tongmi nan si. But now you have been called out of that darkness in Burma into American light. Cu a muihnak chiatkhatnak tampi Kawlram in cun American ceunak hmun ah Pathian nih an kawh hna. You have been called out of the darkness of refugee camps into American light. Refugee camp a muihnak chungin ceunak a ummi American ceunak chungah Pathian nih an kawh hna. But do not be deceived. Sinain kanmah le kanmah i hleng hlah usih. There is a lot of light in America. Ceunak tampi American ah a um bantukin But there is also a lot of darkness in America. Muihnak tampi zong American ah um thotho. So now you are in America, whether born here or not, you are being called out of darkness in America into Christ's light. I khoika i nan rak chuah le nan rak si zong ah Kawlram in a si pek ah hi ka chuak min nan si pek ah atu ahcun Khrih ceunak chungah um dingin hika ram ah hin nan phan. There is social darkness that you or your relatives left behind in Burma. Nifatin nunnak chung ah hin muihnak a um peng rih ko Kawlram ah. You should now be feeling relieved where you are here in America. American nan phak tikah hin cu vialte chung phannak cu nan cu nan luat cang. But there is now here in America spiritual darkness all around you. Sinain American ram chung zong ah hin thlarau in muihnak nan pawngkam ah a khat. That leaves you in danger. Cu vialte cu kan hrangah a caan caan ahcun ṭihnung a si. You're in danger because in America, darkness lives around you, but you're not really in it. I American i ṭihnung a sinak cu kan pawngkam vialte hi muihnak in a khuh. Sihmanhsehlaw cu muihnak chungah cun a ummi kan si awk si lo. It is what Jesus meant when in his prayer he prayed, Lord, they are in the world but not of it. I Jesuh Khrih nih thla a rak cammi kha cucu a si. Hi vawlei cungah hin an um nain vawlei sualnak chungah an um lo. Ti. So what is this American darkness? American i muihnak cu zeidah a si? It is materialism. Cucu thilri duhnak. It is racism. Phun thleidannak. It is injustice of all kinds. I phun tampi in dinlonak a ummi. It is wolves in sheep's clothing, people who say they know Jesus, but they don't even have a form of godliness. Cucu tuu phaw i hruk ai hrukmi cenghngia bantuk minung Pathian Khrihfa ka si ti nain Jesuh Khrih a thei lomi zumtu tampi, zumlotu tampi an umnak a si. And they deny the power of that godliness. Pathian minung sining in nunnak kha annih nih cun an zul duh lo. The darkness in America is blindness. America nih muihnak a simi pakhat cu mitcawtnak khi a si hoi. Not physical blindness, but intellectual blindness, moral, spiritual, and logical blindness. Pumsa sinak in mitcawt ti kha ka chim duhmi si lo i thlarau lei in, thinlung lei in, fimthiamnak lei in mitcawtnak kha ka chim duhmi si. There's a lot of shallow and foolish thinking in America. Hruhnak, hrut ngai khuaruahnak, thil a si lomi ruahnak le chimphuannak tampi a um. That shallow thinking prevents people from discerning the sheep in wolves' clothing. I cu bantuk sining tampi nih cun zeidah a langhter ṭhan tiah cun cenghngia asinain tuuphaw ai khuhmi minung tampi kha hmuh khawh an si. In fact, when Peter writes these same people his second letter, Peter nih hi mibu thotho a voi hnihnak ca a kuat hna tikah zeitindah ṭial tiah cun he says in chapter 3 verse 1 a ngan pathum a hme pakhat ah that the reason he writes these letters to them is to encourage and stimulate them to wholesome thinking. I ruahnak ṭha an ruah khawh nakhnga le ruahnak thiang an kawl khawh nakhnga ding caah cucu tinh in ca kan kuat hna tiah a rak ṭial. Don't get angry with me, but too many Americans don't think very well. I ka cungah nan thin hung hlah u American tampi khua ṭha te a ruat min um ko. You must not adopt that bad habit. I thil ṭhalo a ruatmi kha nan i cawn lo ding a si ti tu ka chim duhmi si. You must not get caught up in the darkness. Muihnak a ruatmi hna sinah nan i cawh lo ding kha chim ka duhmi si. You are called out of the darkness. Cu muihnak chungin nannih cu chuahmi nan si cang. The young people will tell you, stay lit. The young people will tell you, stay alight. Be full of light. E, a chimmi kha nan theih tikah le tikah mino pawl nih khan Shine the light of Jesus Christ all the time. E thazaang kan pekmi cu Khrih i a ceunak kha a zungzal in ceutertu si i zuam u. We are not young people. Kannih cu mino kan si lo. Here is the last thing that this text tells you of the three. A hnu bik ah chim a kan duhmi cu hi Bible ca nih a kan chimhmi cu a ti. First, we said that there is no doubt about who you are. Pakhatnak ah ahodah nan si timi ah mah le mah lung awṭawm in um hlah u. Then we said there is no darkness where you are. Atu nan umnak ah hin muihnak a um ti lo. Finally, we say this there is no dehumanization where you are. Atu nan umnak ah minung tling sinak That is sorry minung tling sinak lakpiakmi nan si ti lo. That is in verse 10 where Peter says, Once you were not a people, but now you are a people. Cucu Peter nih a hme pahra a chimmi si. Hlan lio cu minung nan rak si lo i atu ahcun minung nan si cang a ti. Once you were nobody, but now you are somebody. Hlan lio cun mi zeihmanh nan rak si lo sinan atu ahcun mi zeimaw nan si cang. In the past, your refugee status in Burma made you to appear to some people as though you were nobody. I refugee dirhmun nan rak dir lio ahcun nan pawngkam minung caah mi zeihmanh nan rak si lo sullam nei lomi minung nan rak si. They made you subhuman, not a people. Minung tling lo ah an rak in ruah hna. Minung tlamtling sinak nan rak hmu lo. In the past, your refugee status in Malaysia, Thailand, and India made you out to be nobody. Refugee dirhmun in Malaysia, India, Thailand ah nan rak um lio ahcun ahohmanh nih zei rel lomi nan rak si. Back then, you or your relatives suffered much abuse. Cuka cun nanmah he nan chungkhat he minung sinak hrawhpiakmi tampi, hremmi tampi nan rak um. You or somebody you know lost their homes and their crops, all destroyed by wicked people. Miṭhalo-mi hna nih an lo siseh, an inn siseh hrawhpiakmi chung zongah nan i tel i nan chungkhat chung zongah tampi a tongmi an um. In the refugee camps, you weren't allowed to move around as though you were free. You were prisoners. Refugee camp ah cun duhnak poah i ṭhialnak nawl an in pe hna lo, luatnak nan hmu lo nannih cu thongtla bantukin nan rak um. Some were forced to work. Mi cheukhat cu duh zong duh lo zong rian an ṭuanter hna. Like slaves. Sal bantukin rian an ṭuanter hna. Some went hungry. Mi cheukhat cu an paw ṭam. Starving. An ngan a fak an paw ṭam. You were always on the move. A zungzal in an in ti ning hna paoh in ummi nan si. You were forced to live in squalid conditions. Nannih cu um u tinak hmun ah an in ti ning hna in um a um tomi nan rak si. Some of you experienced or witnessed disease, misery, torture, even murder. Hremnak, thahnak tiangin harsatnak phunphun a rak tongmi lawngte nan si. You were traumatized. Cu fahnak cu nganfahnak cu thinlung tampi a rak hrawh. But now you are here in America. Sinain atu cu America nan phan cang. This part of the country that's called the heartland. Heartland tiah thinlung vulei tiah kawhmi ram nan phan. The food basket. Rawl tampi a umnak hmun. Twice the land of plenty. A tam tuk hringhran a khah in a khahnak hmun. You have the clothes, the food, and the housing that you need. Thilthuam rawl ei ding siseh, inn le lo siseh nan herhmi vialte tling. You have freedom and liberty. Luatnak, zalonnak tlamtling tein nan hmu. You have your identity. Nanmah zong minung sinak tlamtling pek nan si. You have your dignity. Teihkha nei in nan um. But may I warn you once again about America, just as Peter warned those Christians scattered in a land far away from their home. Peter nih hlanlio i an ram he ai hlatmi Khrihfa hna ralrin a rak pek hna bantukin tuchun caan zongah ralrin pek kan duh ve hna. May I warn you to watch out for those powerful Americans who use their power to destroy rather than uplift the weak. America ah minung tampi, a ṭhawngmi tampi, a dermi pawl kha ṭhawnter si loin a dermi pawl namchih ai timmi tampi an um ti hi kan i ralrin a herh. Some of them will look at people like you and me and tell us that we are nobody. Mi cheukhat nih cun nangmah le keimah bantuk minung hi an kan zoh i minung nan si lo, hohmanh zeihmanh nan si lo tiah an kan ti. They will tell you you are not a people. Nannih cu minung nan si lo tiah an kan ti. That's a lie. Cucu lih a si. According to the scriptures. Bible ning in kan zoh si ahcun. They will tell you you don't belong here. Hika hin um ding na si lo tiah an in ti lai. That's a lie. Cu zong cu lih a si. According to the scriptures. Bible ning in a hmaan lomi si. They will tell you go back where you came from. I an in hmuh tikah na ratnak ram ah va kir ṭhan tiah an in ti lai. That is wrong. Cu a hmaan lomi si. This place belongs to God and you are God's nation. Hi ram cu Pathian ta a si i nannih cu Pathian mi nan si. They will call you and other immigrants all kinds of ugly names. I nanmah lawng si loin ramdang ah rak i ṭhialmi paoh min chiachia in kawh nan tong lai. Some who do that will say that they are Christians. A cheukhat cu ti a ummi hna cu anmah le anmah Khrihfa ti an i ti ve rih. They will try to dehumanize you. Nanmah minung nan sinak kha minung sinak tlamtling pek duh loin an in tuah hna. But this word of God assures you that there is no dehumanization where you are. Sinain Pathian bia nih a kan timi cu minung a simi kha minung tlamtling bantuk in pehtlaih lo cu a hmaan lo tiah a kan cawnpiak. Those who try to dehumanize you are part of the darkness in America. Minung na sinak tlamtling hmuh piak lo in minung tlamtling lo bantukin an in ruah i an in pehtlaih a si ahcun cucu American ram i a ummi muihnak kan timi cu a si. It is how this is how Peter describes what I am talking about. Hihi Peter nih hitihin a chim. In chapter 5, he says to these same people, Beware of the devil, he is like a roaring lion walking up and down the face of the earth, seeking whom he may devour. I angan panga ahcun i ralring u mithalo hna khuakhannak cu chiandeih a awn cuahmah mi sahrang seh dingah a vak cuahmah mi bantukin a kan kal hnawh a kan vah hnawh tiah a ti. Be very careful because there are some things in America that can dehumanize us. American ram ah hin a cheukhat thil ṭhalo muihnak chung a um rihmi minung tling a simi kha minung lo ah chiah ai timmi tampi an um ti kha kan i ralrin awk si. Some things in America can make even nice Christian people numb to injustice and indifferent to injustice. Mi cheukhat nih Khrihfa ṭha a si komi zong kha hika i muihnak chung a ummi American minung nih Khrihfa ṭha an sinak lang kho loin hit dih ko lakin an tuah tawn hna. Some things in America can make us forget our purpose, which, according to verse 9, is to declare the praises of God in the darkness. Mi cheukhat muihnak chung i a ummi American minung pawl nih Pathian nih a kan timhmi amah ṭhatnak kha muihnak chungin ceuter dingah a kan fialmi kan i tinhmi zong hi thlau lakin um dingah an kan ti. Before we left the Caribbean 23 years ago, Sorry? It's not there. Before we left the Caribbean 23 years ago, A luanciami 23 Caribbean kan rak chuah tak hlan ah khan a ti. Amah ratnak mu. I and my wife sat down our three young children. Keimah le ka nupi cu ngakchia pathum he hmun khat ah kan ṭhu. We told them we're going to America. Kan chimmi hna cu American ram ah kan kal lai ti kan chimh hna. It's a land of plenty. I cu ram cu a tam tuknak ram a si, a nuamh tuknak ram a si kan ti. Many opportunities. I a khui tampi a um tiah kan ti. But you could get lost in America. Sinain nan i ral dingmi cu rin dingmi cu American zong ah nan tlau kho tiah kan ti. Beware. Cucu i ralring u. This is a word for all of us whether we were born here or not. Cucu kan zapi te ca kan i ralrin ding a si. Hika a chuakmi he hika a chuak lomi he. There is one more story that Aesop tells. Aesop nih tuanbia pakhat a kan chimh ṭhanmi a um. This one is about a hare and a tortoise. Cu tuanbia cu zeidah a si tiah cun veilo te le chungkuh le saveh tuanbia si. Thanks, that's good help. The hare moves very fast. Saveh cu rianrang taktak a cawlcang a rang tuk. But the tortoise is very slow. Sinain chungkuh cu a nuar tuk. They were lined up one day for a race. Voikhat cu an dir ṭi i tlik zuam an i tim. The hare laughed to himself that the tortoise could even think that he could win this race. Saveh nih cun a khuaruahhar i hi tluk a nuarmi chungkuh nih hin keimah zuam dingin a timh hmanh ai tim ngam a ti. So the hare decided to rest a little bit while the tortoise came slowly along. Cucaah cun saveh nih cun chungkuh duhsah te a rat lio ahcun kei cu rak i din ning tiah ti i ai din. The hare was certain that after he had rested, he would catch up and then pass the tortoise. Saveh nih a fianmi cu a nuarh tuk caah ka rak i din lai i amah a phak hlan ah ka tlik kanh te lai i pandai ka phan hmasa lai tiah a ruah. The only problem was that the hare fell asleep and overslept. I piahtana a simi cu saveh te ca ai hngilh i a thei ti lo. And when he woke up, A van i ṭhangh tikah lo and behold, the tortoise was at the finish line. Chungkuh nih pandai a rak phan cang. My dear friends, the pagans in the land in which Peter's readers lived Ka hawi dawt hna, Peter a rak umnak Pathian a bia lomi hna sining kan zoh tikah They thought that they were the hare, but the Christians that Peter was writing to were the tortoise. Cu lio ahcun anmah le anmah cu muihnak chung a rak ummi khuachia biami hna nih cun saveh ah an rak i ruah i Khrihfami cu chungku ah an rak ruah hna. There are many people in America, some who are immigrants and some who were born here, who think that they are the hare and you are the tortoise. I American i a ummi minung tampi zong nih hin anmah cu saveh ah an i ruat i kannih hi chungku ah an kan ruah. Sometimes I wonder if the Burmese military think that they are the hare and all of you are the tortoise. Caan caan ah cun ka ruah ṭheumi cu Kawlram ralkap pawl zong nih hin anmah le anmah hi saveh ah an i ruat i mi vialte hi chungku ah an ruah tiah ka ruah. When Paul warns the Corinthians about the principalities and powers, I think he was saying the principalities and the powers are like the hare and you are the tortoise. I Paul nih Korin chungah ningcang tein sining le cawnpiaknak a neih tikah nannih cu bantuk pawl cu saveh he a tahchunh i nannih cu chungku tiah rak ti. And they may be right, but here is the thing. They will lose and you will win. A ngaingai cun annih cu ceunak minung si ding an si nain a taktak ahcun saveh te kha a rak sung ko, chungkuh nih a rak tei ko. Because the book of Ecclesiastes, chapter 9, verse 11 says that the race is not for the swift or the strong. I phungchimtu a ngan pakua a hme hlei khat ahcun a rangmi hna paoh a khulrangmi paoh nih teinak an hmu lo ti kha ai ṭial. It is for those who remain faithful. I teinak a hmumi hna cu Pathian cungah rinchanhnak a chiami hna. So go on and win, my friends. Kal u law teinak va hmu. There is no doubt about who you are. I namah le namah lungrumnak nei hlah u, ahodah kan si timi ah. There is no darkness where you are. Atu nan umnak ah hin muihnak a um lo. There is no dehumanization where you are. Minung sinak thlaupiakmi kan um lo atu nan umnak ah hin. You are set to win. Teitu caah ser nan si. Stay in the light. Ceunak chungah um u. Serve the Lord. Bawipa rian ṭuan u. Go and win. Kal law tei. Amen. Amen. And amen. Sa. Ka kamtu Bawipa cu ka thangṭhat lai zungzal in ka kalnak hmun kip ah ka thangṭhat lai hmun kip ah a dawtnak cu zungzal ka thangṭhat lai. Amah a kan dawtnak cu holh in ka chim kho lo. Ka Bawipa cu Ka Bawipa ka thangṭhat a ka dawtnak ka dawtnak ka chim cawk lo. Hallelujah. Hallelujah tiin ka thangṭhat lai. Cang lai Vawleicung ka nunnak a dih tiangin Bawipa ka thangṭhat lai, ka thangṭhat lai. Thing hna vialte hna le rili tiin Ka Bawipa a kan dawtnak kong cu ṭial hmanh ning law rili ti hna zong nih an zo lai lo. Amah a kan dawtnak cu holh in ka chim kho lo. Bawipa cu Maw ka Bawipa ka thangṭhat a ka dawtnak na ka dawtnak ka chim cawk lo. Hallelujah. Hallelujah tiin ka thangṭhat lai. Cang lai Vawleicung ka nunnak a dih tiangin Bawipa ka thangṭhat lai, ka thangṭhat lai. Thangṭhat u, thangṭhat u, kan Bawipa cu. Lawm in kan aw ngei vialte in thangṭhat ning law. Ngeihmi ringthiam aw phuntling in ka thangṭhat lai. Amah min cu sang chin ah zungzal in um ko seh. Bawipa cu Maw ka Bawipa ka thangṭhat na ka dawtnak ka chim cawk lo. Hallelujah. Hallelujah tiin ka thangṭhat lai. Vawleicung ka nunnak a dih tiangin Bawipa ka thangṭhat lai, ka thangṭhat lai. Thla cam hna usih. Sertu Pathian velngeitu kannih vialte kan Pa, zarkhat chung kan nun san a tlai lomi chungah nangmah lamhruai thluachuahnak a um caah Him le bawm tein thluachuahnak he lam na kan hruai. Kan duhherhmi vialte tuah kho ding zongin na kan umpi. Culawng siloin nihin nangmah thangṭhat ni ni thiang ah kanmah le kan sining tein na tlang thiang ah rat in nangmah thangṭhat khawhnak caan na kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan Pathian nihin na tlang thiang kan phan tikah Ngaihchiat lungretheih khuaruah vansannak chung zongin na sinah na kehram te ah a rami kan um. Na thluachuah lianngan rel in na sinah lawmhnak bia chim ding zongin na kehram ah kan phan. Thilrit phorhnak pi zong he na kehram ah kan phan. Kan Pathian kan sining te cio in kan cohlang law Nangmah na kehram ah kan ra i na hlathiang kan sakmi le na thawngṭha kan theihmi nih siseh, na sin i thlaza kan cammi nih siseh, kan mal sining cio in na thluachuah kan tinco i cuticun kan ṭin lei ah lunglawm thanuam tein thilzang tein kan ṭin khawh cio nakhnga nangmah nih thluachuahnak kan pek ko tiah zaangfah hal in thla kan cam. Kan Pathian na hin ah kan sinah phan kho lomi chungtel chungah an um. Dam lo ruang zongah a si kho, herh dangdang zongah a si kho, na hngalh dihmi lawngte an si. Dam lomi hna an sinah damnak Pathian na sinak kha phanhter law kan Pathian a ra laimi caan ah damnak he na ke nangmah kehram ah a kun khomi an si khawh nakhnga caah siseh, herh dangdang le rianṭuan ruang a si ahcun cu hna zong tuhnu hmailei ah an luat i nangmah kehram ah an rak kun khawh ve nakhnga an dihlak ca zongah thla kan cam. Kan Pathian nihin ah ngakchia upa kan dihlak nangmah kan in thangṭhat khawh hi na dawtnak na vel a si. Kan i lawm hringhran. Rian a ṭuanmi company ah rianṭuan siseh, warehouse chungah rianṭuan si hna seh, private business a tuahmi An dihlak cungah nangmah umpi thluachuah lamhruainak um zungzal sehlaw an tuahṭuanmi kip cungah khuaawng pemter sawh hna tiah an dihlak ca zongah thla kan cam. Chungtel a si nain pawcawmnak ruangah hmundang ka dang ah khua a sami an dihlak cungah nangmah umpi lamhruai thluachuahnak um sehlaw an tuah an tuah ṭuanmi kip ah khuaawng pem cio ko hna seh ti zong hika hmun ah an caah thla kan campiak hna. Fanu fapa na kan pekmi vialte hna an dihlak cungah kan i lawm. Nangmah nih thluachuahnak he lam kan hruaipiak sawh hna. Kan mino hna nitin an nunnak an lamthluan ah Nangmah lam in an pial sual nakhnga lo na thiang thlarau thianghlim na umpi lamhruai zungzal sawh hna ti an ca thla kan cam. Kumkhua in nulepa kan ngei hna, nunnak damnak laksawng kan pekpiak hna law chantlung taktak tiang a kan nunpitu, thluachuah a kan halpiaktu an si zungzal khawh nakhnga an ca zongah hin thla kan cam. Nihin ah kan sinah hmun dang ka dang in a kan pumpi mi an cung zong ah kan i lawm i nangmah nih nitin an nunnak ah na thiang thlarau thianghlim in hruai hna law kan Pathian hi bantukin nangmah thangṭhat nun a ngeimi na thluachuah a hmumi an si cio khawh nakhnga zong an caah thla kan cam. Atu lio ah Sunday school kan khar lio a si. Anmah le an umnak inn a lo te ah maw hmun dang ka dang an lenvahnak te ah maw nangmah nih umpi hna law him law bawm tein an um i Bawipa Sunday school kai a zat caan ah dam le lawm te an dihlak an rak kai khawh cio nakhnga zong an caah thla kan cam. Atu lio ah hin Bawipa vacation zong seh hmun dang ka dang ah a tlong in a kalmi zong an um kho. Cu hna cung zongah himbawm tein an um ṭhut cio khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. Nihin kan in thangṭhatnak chungah nangmah nih na kan umpi ti fiang tukin kan hmuh na cungah kan i lawm. Tuhnu zarkhat chung kan khuasak kan tuntuknak ah le kan rianṭuannak ah kan cawlcanghnak kip cio cungah nangmah umpi lamhruai thluachuahnak a thar in Bawipa um ṭhan sehlaw zarkhat chung him le bawm te le lunglawm tein kan cawlcang cio khawh nakhnga na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Cuticun a ra laimi nangmah ni thiang chungah Bawipa hika kan khua chungah CBCUSA civuipi chungah nangmah thangṭhatnak ah an thangṭhat khotu kan si cio khawh nakhnga kan caan kan nunnak zong na kut thiang kan in chanh. Nihin a tang rihmi kan in thangṭhatnak chungah kan umpi le lam kan hruai ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan mino hna nan vun kai pa khan tuzan tuni pumh dih in khan CBC USA ca choir practice a um lai timi kha thawngthanh ka duh. Atu kan sak nik mi hla he vanrang in a ra lai te kha si e hlapi pu biak nih a kan phan piak mi kha si e zahan zan nazi pakhat le cheu chung lawng kan cawng manh hmaizarh khi combine sa ding kan si e ha ruah ning tluk in zong ṭha lo kho men rak kan theih piak ko nazi pakhat le cheu chungah hlapi an chuah kho kan mino an fit bak tunak si ko dynamic pawl cu ṭha tein kan dih manh lo nain. Vancung siangpahrang, thangṭhat u, a min thiang cu, van le vawlei kar a um mi vialte nih thangṭhat ko u. Lianngannak, sui cungngan, lianngannak, sui cungngan, zeizong vialte, zeizong vialte a umpi hna. Hmaizerh kong he pehtlai in zeimate update tuah ding kan van ngei kan van tuah ta lai. Kan theih cio bantukin hmaizerh hi biakinn khar a si a ruang CBC USA civui Indianapolis ah tuah ding a si caah caan hman ding a si. Cu program cu July thla nili a ra laimi nilini zan in thawk a si cang lai. A caan suimilam pasarih ah pumhnak thawk a si lai. CEBC biakinn ah a si lai. Cun ningani, ningazan, zerhtani, zerhtazan, zerhpini chun tu khi Southport High School ah pumhnak um te lai i zerhpani ahcun kan dihlak tein khika hmun ah kan i pumh lai caah Bawipa zanriah hmannak program zong a um te lai. Cucaah khi ni ah khin miphun le ram caah kan si khawh tawk peknak in caan a um fawn lai caah kutsap cionak he thlacamnak he zerhpani ah khin Southport High School ah pumhnak kan ngei te hna lai i miphun le ram caah a herh ning in chaw le va in siseh thazaang in siseh thlacamnak zong ngeih a si te lai ti zong kha kan thinlung te ah um usih law i timtuah cio hna usih tiah kan in sawm hna. Kan van nolh ṭhan a ra laimi nilini zan in CBC USA civui program thawk a si cang lai. Zan lei suimilam pasarih ah CEBC biakinn ah a si lai cuka hmun ah tel khawh cio i zuam ding in kan in sawm hna. Zarhkhat chung Pathian nih kan cawlcanghnak cio ah kan kilveng seh law amah sunparnak caah lawmhnak he caan kan hman cio khawh nakhnga damnak kan pen kan hmang cio hram ko seh tiah von chim kan duh. Nihin i Pathian kan thangṭhatnak program hi vial hin kan dokter lai. EC program meeting zong pumh dih a um caah EC chungtel vialte hohmanh ṭin lo tein tantak ding kan in sawm hna. Kan dihlak kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan program kan dihter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tui le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Fa ngeihchun hmanh zuah hin loin a kan pe siangtu sertu Pa Pathian i a dawtnak Fapa Jesuh Khrih vel ngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak thluachuah vialte cu hi thawhṭhan ni sunglawi ah Pathian a thangṭhat i thawngṭha aa hrawmmi zumtu fanu fapa kan dihlak cungah hin atu thawk in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Amen.